ሰላም ሰላም፣ ከመይ ኣለኹም? ኣብ ኩሉ ኩርናዓት ዓለም ዘለኹም፣ ምሳኹም ዘለኹ በርሀ ተስፋየ። ዝነጥፈሉ ዓውዲ ኣርእስቲ ኣብ ቋንቋ ትግርኛ እንግሊሽ ኣብ ምዝርጋሕ እዩ። ንባዕለይ እንዳተማሃርኩ ንብዙሓት ሰባት፣ ንኣሽሓት ሰባት ይምህርን ይመሃርን። Let's get started. Let's learn together. Let's grow together. ላይክ፣ ምፍታው፣ ምድላይ። ፖዘቲቭ፣ ኣወንታዊ። I like፣ ኣነ ይፈቱ። You like፣ ንስኻ ትፈቱ። You like፣ ንስኺ ትፈትዊ። He likes፣ ንሱ ይፈቱ። She likes፣ ንሳ ትፈቱ። It likes፣ እቲ ይፈቱ፣ እቲኣ ትፈቱ። We like፣ ንሕና ንፈቱ። They like፣ ንሳቶም ይፈትዉ። They like፣ ንሳተን ይፈትዋ። ኔጋቲቭ፣ ኣሉታዊ። I don't like፣ ኣነ ኣይፈቱን እየ። You don't like፣ ንስኻ ኣይትፈቱን ኢኻ። You don't like፣ ንስኺ ኣይትፈትውን ኢኺ። He doesn't like፣ ንሱ ኣይፈቱን እዩ። He doesn't like፣ ንሱ ኣይፈቱን እዩ። She doesn't like፣ ንሳ ኣይትፈቱን እያ። It doesn't like፣ እቲ ኣይፈቱን እዩ፣ እቲኣ ኣይትፈትን እያ። We don't like፣ ንሕና ኣይንፈቱን ኢና። They don't like፣ ንሳቶም ኣይፈትዉን እዮም። They don't like፣ ንሳተን ኣይፈትዋን እየን። Questions፣ ሕቶታት፣ ምፍታው፣ ምድላይ። Do I like? Do I like? ኣነ ይፈቱ ድየ? Do you like? ንስኻ ትፈቱ ዲኻ? ትፈቱ ዲኻ? Do you like? ንስኺ ትፈትዊ ዲኺ? Does he like? ንሱ ይፈቱ ድዩ? Does she like? ንሳ ትፈቲ ድያ? Does it like? እቲ ይፈቲ ድዩ? Do we like? ንሕና ንፈቱ ዲና? Do they like? ንሳቶም ይፈትዉ ድዮም? Do they like? ንሳተን ይፈትዋ ድየን? Positive sentence፣ ኣወንታዊ ምሉእ ሓሳባት። I like playing football። ኣነ ኩዕሶ እግሪ ምጽዋት ይፈቱ እየ። We like traveling together። ብሓንሳብ ክንጓዓዝ ኢና ንፈቱ። ብሓንሳብ ክንጓዓዝ ኢና ንፈቱ፣ ንደሊ። They like playing football። ኩዕሶ እግሪ ምጽዋት ይፈትዉ። ንሳቶም ኩዕሶ እግሪ ምጽዋት ይፈትዉ። He likes reading books። ንሱ መጻሕፍቲ ከንብብ ይፈቱ። This bag is like mine። እዛ ማህደር ከም ናተይ እያ። He runs like a cheetah። ንሱ ልክዕ ከም ነብሪ ጎልጎል እዩ ዝጎዪ። He talks like his father። ንሱ ከም ኣቦኡ እዩ ዝዛረብ። ንሱ ልክዕ ከም ኣቦኡ እዩ ዝዛረብ። What do you like to eat? እንታይ ክትበልዕ ትደሊ? እንታይ ክትበልዒ ትደሊ? Where do you like to go? Where do you like to go? ናበይ ክትከይድ ትደሊ? ናበይ ክትከዲ ትደሊ? Do you like reading books? መጻሕፍቲ ምንባብ ትፈቱ ዶ? መጻሕፍቲ ምንባብ ትፈትዉ ዶ? He acts like a child። ንሱ ከም ቆልዓ እዩ ዝዋሳእ። He eats like a king። ንሱ ከም ንጉስ እዩ ዝበልዕ። They work hard like their parents። ንሳቶም ልክዕ ከም ወለዶም እዮም ኣበርቲዖም ዝሰርሑ። We talk like best friends። We talk like best friends። ልክዕ ከም ኣዕሩኽ ኢና ነዕልል። What is the weather like today? ሎሚ ኩነታት ኣየር ከመይ ኣሎ? She would like to meet you. ንሳ ንዓኻ ክትረኽበካ ትደሊ ኣላ። Life is like a journey. ህይወት ከም ጉዕዞ እያ። ህይወት ልክዕ ከም ጉዕዞ እያ። Life is like a journey. Learn from the past. ህይወት ከም ጉዕዞ እያ። ካብ ሕሉፍካ ተምሃር። Learn from the past, live in the present. ካብ ሕሉፍካ ተምሃር፣ ኣብ ሎሚ ንበር። Life is like a journey with ups and downs. ህይወት ልክዕ ከም ጉዕዞ እያ፣ ላዕልን ታሕትን ዘለዋ እያ። Life is like a journey with ups and downs. ህይወት ልክዕ ከም ጉዕዞ እያ፣ ውረድ ደይብ ዘለዋ። Ups and downs፣ ውረድ ደይብ፣ ላዕልን ታሕትን። You are like a brave hero. ንስኻ ከም ተባዕ ጅግና ኢኻ። Life is like a journey that teaches us to be strong. ህይወት ከም ጉዕዞ እያ፣ ሓያላት ክንከውን ትምህረና። Positive negative sentence፣ ኣወንታውን ኣሉታውን ምሉእ ሓሳባት። I know you. I know you. ይፈልጠካ እየ። I don't know you. I don't know you. ኣይፈልጠካን እየ። I like you. ይፈትወካ እየ። I don't like you. ኣይፈትወካን እየ። I believe you. ይኣምነካ እየ። I don't believe you. ኣይኣምነካን እየ። I miss you. ይናፍቐካ እየ። I don't miss you. ኣይናፍቐካን እየ። I hear you. ይሰምዓካ እየ። I don't hear you. ኣይሰምዓካን እየ። I understand you. ይርድኣካ እየ። I don't understand you. ኣይርድኣካን እየ። I respect you. የኽብረካ እየ። I don't respect you. ኣየኽብረካን እየ። I support you. I support you. ይድግፈካ እየ። I don't support you. ኣይድግፈካን እየ። I want to help you. ክሕግዘካ እየ። I don't help you. ኣይሕግዘካን እየ። I admire you. የድንቐካ እየ። I don't admire you. ኣየድንቐካን እየ። I need you. ይደልየካ እየ። I don't need you. ኣይደልየካን እየ። I care about you. ብዛዕባኻ ይግደስ እየ። I don't care about you. ብዛዕባኻ ኣይግደስን እየ። I think of you. ብኣኻ ይሓስብ እየ። I don't think of you. ብዛዕባኻ ኣይሓስብን እየ። I stand with you. ምሳኻ ደው ክብል እየ። ኣብ ጎድንኻ ኣለኹ። I don't stand with you. ምሳኻ ደው ኣይብልን እየ። I agree with you. ምሳኻ ይሰማማዕ እየ። I don't agree with you. ምሳኻ ኣይሰማማዕን እየ። I want to see you. ክርእየካ ይደሊ እየ። I don't want to see you. ክርእየካ ኣይደልን እየ። If you like it, share it. እንተፈቲኹሞ ንኻልኦት ኣካፍሉ።